¿Qué? Oh my god. Mira ese. ¿Qué? Oh my goodness, ¿qué está pasando? Están cayendo un montón de rayos. Wow. Yo pensé que era otra cosa. Oh. Oh. ¿Qué está pasando? Oh. Viera que más sí subimos. A ver. Ahí. Wow. Pasó uno bonito. Si he visto que hay una parte en el mundo que está así Wow. todos los días. Qué peor. Parece que está Jesus. Jesus. Oh my goodness. ¿Por qué? Wow. Hubo una que eran Di. dos pasivas, hicieron dos puntitas. Wow. Quiero seguir viendo. Estaba Wow. lavando allá atrás. Wow. Oh. Oh my gosh. Pero está cerquita. ¿Qué está sucediendo? Jesus. Jesus. Jesús, ¿qué está pasando acá? Oye, eso da miedo. Sí, parece que allá es hell. Ay, qué raro.